الله أكبر، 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 الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ong ong tan mai mai stang hadirin hagai raya kung lu mulia tan lu hormat. Raya kung tei to, raya gai ni den yah klau ngan kung tei to iu. Yang kesanyu raya Idul Adha. Adha tepe amboh penui duha, tepe lewat duha. Duha ni yah kun pau cela. Raya ni gai iu nyi lai raya Idul Adha tepe meng hapin lai tei nasi kurban, den yah tei si kun pau cela ha tei meng tei semiang raya ploh. Ye nen yah ceng iu lai raya Idul Adha. Yang kedua nyi iu raya kurban. Raya kung tei si kurban. Kung Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tok dalam surah Al-Maidah ayat 27. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Pô lai wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hơ pai khan kơ tơng pih ñu ti tŏ tua gang nư Adam, gơ̆ng gao kung pia tua gang nư Adam hŏ ngă kurban. Pơčĭ gum nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mơ̆ hơgang mơ̆ng tơng tua ñu. Tan hơgang kai pô hŏ tơtuôl mơ̆ ôh. Ploh gang kung pô hŏ tơtuôl mơ̆ ôh năm kơnei, ñu pơđĭ tai, pơđiă tai, tan čhă tai nao tơngŏ hơtian ñu. Năn yơh Qabil, hơtian ñu Habil. Habil Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mơ̆ kurban mơ̆ng kăt. Qabil Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ tơtuôl mơ̆ kurban mơ̆ng kăt ôh. Qabil hŏ lai nao pă Habil lai, لأقتلنك, kâo akan hĭ pơmtai hơ wahai Habil. Qabil hŏ lai lĕ kâo akan hĭ pơmtai hơ wahai Habil. Yua kơ jing anăn, kơ yua mai mơ̆ng čhă tai. Lĕ pi Allah Subhanahu wa Ta'ala khan lai, Habil hŏ khan nao pă hơtian ñu lai, إنما يتقبل الله من المتقين. Sơpĕ pĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mơ̆ mơ̆ng gang kông hơl takwa. Yua anăn kurban Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mơ̆ mơ̆ng gang kông hô takwa, gang kông ngă ñu ôn tŏ ih hô pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kơklâo ñu, rơya kurban, ya nem kơnê kơ iâu rơya haji, kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman tŏ tơlăm surah Al-Hajj: وأذن في الناس بالحج. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Pô laĭ nao pă Nabi drei Muhammad lĕ wơ̆ hơi Muhammad. Pơhơpang, iâu kon, mơnuih kông tŏ plei lai tah tah, ti hô tŏ ti plei Mekah ôh, tăn plei lai tah tah nem kơnê, pơai kon ñu mơ̆ ngă ji, walaupun mai nơ̆ rijalan mai hŏng kơpă, atâo mai hŏng đĭ ôn tap, đăp đĭ kơgai kơgai nao kai. Hŏng sabab yua anăn yơh jơ̆ng kơ iâu laĭ rơya anai rơya haji. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Ŏng ŏng tăn mai mai stăng hadirin hơgei raya Idul Adha kơ lu mulia tăn lu hormat. Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman tŏ tơlăm surah As-Saffat: فلما بلغ السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Pô laĭ nao pă Nabi Ibrahim hô laĭ nao pă nơ̆ kơ lĕ wơ̆ hơi nơ̆. Ya hô ƀôh ti tơlăm lơpai, hô đĭ lơpai ƀôh laĭ: Allah Subhanahu wa Ta'ala pĕ kâo sĭ hơi ôn tŏ hĭ ngă kurban anăn kâo hơi snơ̆ng ƀôh ya pơ gai. قال يا أبت، قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ismail hô laĭ nao pă mơ̆ wơ̆ lĕ hơi mơ̆, ngă nao wai tui hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđao tơgei. Lĕ pĭ anai hŏng ŏng, sĭ kurban. Ismail mơ̆ sua laĭ kâo hĭ sĭ hĭ ngă kurban anăn kâo hơi snơ̆ng ƀôh ya pơ. Ismail či nơ̆ laĭ wơ̆ hơi mơ̆ ngă ya pơ kơđeh, ngă nao, yah laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđao pĕ mơ̆ ngă. Tơlăp mĕt gai wơ̆ng ŏng. Pô hŭm ta pĕ tĕ pơđao sĭ nơ̆ ngă kurban, ôh, pô pơđao sĭ pĕ, sĭ gơmô, sĭ unta ngă kurban. Tơtapi tĕ ngă tơgŭ ôh. Sĭ pĕ soh mơ̆n sĭ tơgŭ ôh gai. Sĭ kurban mơ̆ng lơmô soh mơ̆n sĭ tơgŭ ôh gai. Tơtapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđao Ibrahim sĭ nơ̆ ngă kurban. فلما أسلم وتله للجبين. Ti tŏ kông dua gang tơtuôl pơgom ôn tŏ hĭ sĭ kurban nem kơnê. وناديناه أن يا إبراهيم. Kâo hô iâu ñu lĕ wơ̆ hơi Ibrahim. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Đih lơpai hơi anăn biă yơh, ôh kăn lơpai hlâo ôh, tăn kâo akan hĭ balasan nao wơ̆, gang kông ñu ngă siam. إن هذا لهو البلاء المبين. Sa biă biă gơ̆ng gao anai, anăn yơh bala. Kong Allah Subhanahu wa Taala pơđaŏ si kurban ni hŏ kăn senang ôh. Si ni ngă kurban hŏ kăn senang ôh. Tăn Allah Subhanahu wa Taala pơđaŏ tơ si pe ngă kurban. Tăn pơđaŏ tơ si lơmo unta ngă kurban ni hŏ kăn senang ôh. Kơyua mơta manusia mơnơ̆ng huĭ kleh hian si ôh. Kơyua mơta manusia mơnơ̆ng gơnam tơgăp hŏ hian čai čin ôh. Kơyua manusia mơnơ̆ng kơt nơm kơnai hŏ gơnam ôn tŏ hi pơčĭ gŭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala ôh. Iâu mơna kurban, nơ̆n yơh pơčĭ gŭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Tơtapi manusia ñu lĕ ñu gơnam Allah Subhanahu wa Taala, tơtapi si kurban ôn tŏ hi pơčĭ gŭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala, ñu ti hŏ kuasa ôh. وفديناه بذبح عظيم. Hơtai mơ̆ng Ibrahim Ismail tơtuăl pơgom ôn tŏ hi si plô. Allah Subhanahu wa Taala hi sơlih, Allah Subhanahu wa Taala hŏ sơlih kơpe pơpe kibas nơm kơnai pơgai nao ti ngŏ Nabi Ibrahim si sơlih hŏng Ismail wơ̆. وتركنا عليه في الآخرين. Tăn kâo mă piah gơ̆ng gao kông si kurban ni piah pơgai kon kông kơgai kơgai hi thâo tăn ngă tui. Ŏng ŏng tăn mai mai stang hadirin, hơgai raya Idul Adha kông lu mulia tăn lu hormat. Si kurban, tăn ngă siam, hơpin lai tơ pah ƀă ngă siam, tăn găng kông ngă siam, tui tơgai, tui tơgai tơ akan hi hŏ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Lŏ pô lai, سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين. Găng lai kông ngă siam pô hi pơgai selamat, yua kơ pô lai selamat nao ti ngŏ Ibrahim, tăn jơnăn gai kâo pơlasan nao pă găng kông ngă siam. إنه من عبادنا المؤمنين. Sơpiă-piă găng kông ngă siam, găng kông muhsinin nơm kơnai, nơ̆n yơh găng nơ̆n yơh hơlăn Allah Subhanahu wa Taala kông mơta iman čơbaih laih iman pia. Ŏng ŏng tăn mai mai wơ̆t tơ sơai kông lu mulia tăn lu hormat. Hơpin lai tơ ngă tui jơlan kông Allah Subhanahu wa Taala pơđaŏ găng nơ̆n yơh găng kông čơ̆ng hơlăn pô biă. Hơpin lai tơ hŏ ngă tui pơka kông Allah Subhanahu wa Taala pơđaŏ biă nơ̆n ôh. Kơtang kơtang tơgai tơlĕ tơgai hơlăn Allah, tơtapi biă nao tơgai hŏ kăn găng kông gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala biă nơ̆n ôh. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Nabi Ibrahim ŏng ŏng tăn mai mai. Nơ̆n kơ kĕt hŏ nư atŭm găng. Nơ̆n kơ kĕt hŏ tiu atŭm găng. Nabi Ibrahim kĕt piă mơ̆ng plai lai nao tŏ, plai lai mơnơ̆ng, tơjuh tơpăn plai kông Nabi Ibrahim kĕt piă nao tŏ. Nơ̆n kơ Nabi Ibrahim nơ̆ng kăn atâo Nabi Ibrahim kơya. Nơ̆n kơ yua kơ čơ̆ng kơ tŏ kông kĕt piă mơ̆ng plai Babil, plai Rua, plai Ur, mơ̆ng plai Babil tŏ tơ̆ng kai Irak, kĕt tơmơ̆ng nao tŏ plai Palestin, mơgai ni, nơ̆n yơh plai Kanaan, Palestin mơgai ni. Nơ̆n kơ yua kơ čơ̆ng kơ tŏ nơ̆n kĕt piă mơ̆ng hŏng kơmuôn kĕt, nư hơtian kĕt ngăn Haran. Nabi Ibrahim hŏ tian klâo găng, tian klâo găng tian lơkai. Tăn hơgăng mơ̆ng tian nơ̆n yơh ngăn Haran. Haran đih tơ Haran mơ̆n hŏ nư mai nơ̆n yơh ngăn Nabi Lut alaihi salam. Ti tŏ kông Haran pi umur, Nabi Ibrahim hŏ tơpiă mơ̆ng plai Mekah, piă mơ̆ng plai Babil. Mă Babil nơ̆n yơh plai Irak, tơmơ̆ ti plai Palestin, tơmơ̆ ti plai Sham. Mai hŏng kơmuôn kĕt nơ̆n yơh Nabi Lut alaihi salam. Tơtapi hơtai mơ̆ng mai tŏ plai Sham plô, yua kơ čơ̆ng Nabi Lut hŏ tŏ hŏng Nabi Ibrahim ôh. Yua kơ čơ̆ng Nabi Lut nao tŏ ti plai Sadum. Plai kông mơgai ni kơ iâu ñu lai Bahrul Mayyit kông tŏ ti plai kơ Urdun nơm kơnai plai kông Allah Subhanahu wa Taala pơpơnasa. Gơ̆ng gao yua pơ čơ̆ng Lut čơlah hŏng Nabi Ibrahim. Tăn gơ̆ng gao yua pơ čơ̆ng Nabi Ibrahim mơ̆ nư nơ̆ kĕt Ismail Ismael pă nao čĕ ti plai Mka. Anăn kon nabi Ismael ti tŭ kŭm kơt đih tpui nabi Ibrahim mô hdôm. Nabi Ishak ti tŭ kŭm kơt đih tpui nao kơ Ishak hŏng Ibrahim anăn tian kâo, kông čơlah ti kâo kông đih tpui nao mknê ti antara hdôm thŭn. Insya Allah, htei mơ̆ng khutbah yang kedua, htei tŭ khutbah yang kedua, lăn akan hĭ khan tŭ pih anăn. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Atâo wai nao pă gơ̆ng gao Ibrahim, ti tŭ kông kăt hŭ lai nao pă mư kĕt bơ hơi mư, yua kơ čing kon mư tŏ kơkôh nao pă hơkĭ kông ti mta ôh, api lai ti iêu ñu, ñu hŭ măt ôh. Ploh ñu ti hŭ ƀôh trai ôh bơ hơi mư, lăn hŭ ăl mu mă pô ôn tŏ hi, mai tă wah ča iêu mư hi nao kơkôh pô kông pia, pô kông čơ̆ng trai bơ hơi mư. يا أبت لا تعبد الشيطان. Bơ hơi mư, čuai mư kơkôh nao pă syaitan. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Sơpiă-piă syaitan năm knei, năn yơh ñu ngă maksiat nao pă pô Ar-Rahman. Sitang hadirin hagai raya kung lu mulia tan lu hormat. Nabi Ibrahim năn yơh tui boh bơnuih Ibrani iâu lĕ Abraham. Abraham. Yua lĕ lang boh bơnuih năn knei mai pă boh bơnuih Čăm atâo boh bơnuih Arab iâu lĕ Al-Abdu Ar-Rafi', mư kông klong. Mana mư gang pơpih. Kyua Nabi Ibrahim năm knei kĕt mư anbiya, mư hdôm hdôm nabi hơtai mơ̆ng Nabi Ibrahim. Hĕng kơ tơlai găi mơ̆ng Nabi Ishak, hĕng kơ nao tal Nabi Isa alaihimussalam. Tơlai găi mơ̆ng Nabi Ismail, hĕng kơ nao tal Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hâo mta nabi lai kông drei thâo kưn ñu kông Allah subhanahu wa ta'ala hôm tam yai tơ lăm Quran kơgai mơ̆ng dua tơlai găi ni ôh. Hơtai mơ̆ng Nabi Ibrahim mai ploh. Ơ Yêsu lăn lai năn kơ Nabi Hud. Kông lai pă kăt năn mơ̆ng bangsa Arab. Nabi Saleh kăt năn mơ̆ng bangsa Arab. Nabi Sa'ib kăt năn mơ̆ng bangsa Arab. Năn kơ kăt năn knei mai mơ̆ng hlai wơ. Tơ̆ng pih năn năn yơh tơlai găi Nabi Ismail tan Nabi Ishak tơ̆ng pih. Nabi Ibrahim nư Tarikh. Tarikh năn yơh ngia kăt Azar. Kông Allah subhanahu wa ta'ala khâu pâo ngăn kăt lai Azar tŏ tơlăm Quran, tŏ tơlăm Quran. Tarikh năm knei nư Nahor. Nahor năm knei nư ong Sarukh, tan ong Sarukh nư ong Ra'u, tan ong Ra'u nư ong Falej, ong Falej nư ong Abir, năn yơh Apia nem knei kăt Nabi Hud alaihissalam. Yua anăn Nabi Ibrahim tlei gai kăt nao tơm hŏng Nabi Hud alaihissalam. Nabi Hud nư Salih, Salih nư Arfaksad, Arfaksad nư Sam, Sam anăn yơh nư Nabi Nuh alaihissalam. Ong tan mei mei wa sa păt hăn tei, anei yơh tlei gai Nabi Ibrahim, kŏng tui hŏng jơlan ahli kitab, kŏng hŏ riwayat mei pei kơtgei. Sô lĕ anăn kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam ta khan gơ̆ng gao tlei gai anei hŏ gai ôh, tui lăn thâo hôm mta Nabi hôm ta khan čơbai ôh. Tơtapi gơ̆ng gao anei anăn yơh gơ̆ng gao tarikh, history atau prawatisat, kŏng ngă kă mpieh mai kŏng tŏ ti tơlam kitab, ahli kitab anăn yơh kŏn Yahudi tan kŏn Nasrani, hŏ kơ ôh gai yah lĕ kơ mư̆ tui ñu, kơ mư̆ tui ñu, ôn tŏ hĭ tơ thâo lăm prawatisat mnư̆ mnư̆ ti tơlam Nabi kŏng tlâo tlâo mai. Nabi Ibrahim kăt đih tơpui ti antara thŭn 2324 tan thŭn 1453 mơ̆ng miladi. Makna ñu lĕ tlâo mơ̆ng Nabi Isa alaihissalam sơmnuôn 1450 thŭn anăn yơh Nabi Ibrahim đih tơpui. Makna ñu lĕ Nabi Ibrahim mai tlâo mơ̆ng Nabi Isa kŏng tei tŏ gă ñu thŭn mgai anei thŭn 2024 anei, anăn yơh tlâo mơ̆ng anăn sơmnuôn 1950 thŭn năm knei Nabi Ibrahim čơ̆ng. Yua anăn yơh lĕ ta khea mơ̆ng thŭn anăn ƀŏk pơkăm hŏng thŭn 2024 năm knei, makna ñu lĕ Nabi Ibrahim hŏ čơ̆ng hĭ kơ mta tơgei mgai anei knei lơpeh 4000 atau lơpeh kgang 4000 thŭn. 4000 thŭn. Nabi Ibrahim kăt hŏ tơbiă mơ̆ng plei kăt hŏ đih tơpui tŏ ti plei Babil, anăn yơh plei Iraq, tan tŏ tơlam Babil anăn, anăn yơh plei kŏng khas kŏng đô si Babil, anăn yơh plei pŭng, yua kơ tơlơi tŏ tơlam Washington State, anăn yơh plei Babil, tơtapi plei kŏng đô si năm knei, yua kơ plei Birian, tan kĕ kei anăn yơh plei kŏng đô si, anăn yơh kăt đih tơpui tŏ ti plei Ur, tŏ ti plei Ur. Atau mtam nơ̆ng ulama lĕ kăt hŏ đih tơpui tŏ ti plei Haran, hŏ khilao. Mtam nơ̆ng lĕ đih tơpui tŏ ti plei Haran. Plei Haran anei yơh plei Syria mgai anei. Anăn ta khilao ti antara kŏn ulama tarikh lĕ anăn kơ kăt đih tơpui tŏ ti plei Babil atau đih tơpui tŏ ti plei Syria, plei Haran. Nabi Ibrahim, tui hŏng riwayat kŏng ahli kitab, kơ lĕ Nabi Ibrahim năm knei hŏ tiŭ klâo gang. Nabi Ibrahim hŏ tiŭ klâo gang, tiŭ čăm gơ̆ pih anăn yơh Sarah. Kăt hŏ lơkhah hŏng Sarah tŏ ti plei Ur, plei kŏng kăt hŏ đih tơpui, tŏ tơlam plei Babil. Anăn yơh ti tŏ anăn Sarah tei Nabi Ibrahim sơmnuôn 10 thŭn. Sarah tei Ibrahim 10 thŭn. Atei mơ̆ng đih tơpui Sarah blŏ, lơkăm ao. Atei mơ̆ng lơkhah hŏng Sarah blŏ. Sarah hŏ đih tơpui, tơtapi đih tơpui Sarah năm knei hơtei mơ̆ng Nabi Ismail, hơtei mơ̆ng Siti Hajar. Sarah hŏ đih tơpui ƀơi Nabi Ibrahim, ti tŏ kŏng Sarah mô 89 thŭn. Ti tŏ Sarah mô 89 thŭn, tan Nabi Ibrahim mô 100 thŭn. Allah Subhanahu wa Ta'ala hơtiah ƀơi Nabi Ibrahim hŏng Sarah, nư ngăn Ishak alaihissalam. Ong ta nui mai ia. Nă? Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan nao pă Nabi Ibrahim lĕ, wơ̆i Ibrahim, kơ hĭ brei hĭ nư hơgang. Nabi Ibrahim khan nao pă pô, wơ̆i pô, brei lăn nư, ia pơ lăn tha ia anei. Ti tŏ anăn Sarah tiŭ kăt mô 89 thŭn, mei mei mô 89 thŭn. Plei tơ ia hŏ 89 thŭn ôh thâo. Mô 89 thŭn pô brei đih tơpui. Ong mô 100 thŭn, nă. Ibrahim mô 100 thŭn pô hĭ khan lĕ pô hĭ brei Ishak. Pô hĭ brei Ishak. Tan Ishak, anăn yơh đih tơpui tŏ ti plei Sam, tŏ ti plei Haran, plei Syria mgai anei, tŏ ti plei Sam, đih tơpui tŏ ti plei Sam. Anăn yơh Sarah hŏ nư hơgang yơh hơtei mơ̆ng anăn kai, ti tŏ kŏng Sarah, kăt nao tăl mô 76 thŭn. Ia mơ̆ng ia ta, ia 76 thŭn, knei anei mô 89 thŭn Sarah đih tơpui. Tơtapi ti tŏ kŏng Sarah, mô 76 thŭn Sarah snăn lĕ kăt hŏ nư ôh. Tan kăt yơh ƀuh lĕ Ibrahim, hơpĭt lĕ Ibrahim hŭ nư ôh, mơ̆ nă Ibrahim klah put yơh, hŭ put nă pi thaim kơ ôh. Oleh sebab yơh anăn kăt pơgai Hajar. Hajar anăn yơh hơlăn tăp Sarah. Gang kông khĭt tơmah Sarah, kông pơtao ngăn Abu Malik. Pơtao ngăn Abi Malik tŏ ti plei Jirar. Tŏ ti mơ̆ng anai tơ iâu lĕ plei Mesir, pơtao tŏ ti plei Mesir, tao plei Jirar năm kơnai anăn, anăn yơh kăt pơgai hơgang hơlăn ngăn Hajar, pơgai nao Sarah. Ti tŭ anăn Sarah mô, nao tal Sarah mô 76 thŭn, Sarah snơ̆ng ƀuh lĕ kăt hŭ nư ôh, tan hŭ Ibrahim lĕ hiu put hŭ čơ̆ng nă pi kơ ôh. Hŭ čơ̆ng nă pi hơtai mơ̆ Ibrahim kơ ôh. Yơh anăn Sarah kơ pơgai Hajar nao pă Ibrahim, khăng pă Ibrahim lĕ khah hŏng Sarah. Khah hŏng Hajar. Hơtai mơ̆ lĕ khah plŏ. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai nă pi Ibrahim đih tơpui. Plei Hajar đih tơpui, ôh kơ nă pi Ibrahim đih tơpui ŏng. Sơnă tuan yak ôh lĕ Ibrahim đih tơpui. Sarah. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai kăt hơtia Hajar pơgai nao Ibrahim. Plŏ Sarah hŏ đih tơpui ti tŭ kông nă pi Ibrahim mô 86 thŭn. Nă pi Ibrahim mô 86 thŭn nă pi Ibrahim hŏ Ismail. Hŏ Ismail. Ŏng ŏng 86 thŭn hŏ kăn nĭ neh ôh. Ti tŭ nư gơnăm nư pơpiai nư kông tŏ si. Hơtai mơ̆ đih tơpui plŏ hŏ tôm thŭn. Nư kơpŭng tŏ si tŏ. Ti tŭ anăn Sarah mgao. Sarah mgao, plŏ Sarah tong Hajar hŏ ôh. Tŭ mnơ̆ng, tơ riwayat mnơ̆ng lĕ Sarah mnơ̆ng kơ lua tĕ, lua tong Hajar gai. Kơ hơlăn kăn. Yơh anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn plŏng nao pă Ibrahim, lĕ wơh Ibrahim. Ti tŭ mô 86 thŭn ŏng ŏng. 86 thŭn. Mô anăn mô kơpŭng tŏ gơnăm nư, kơpŭng tŏ gơnăm nư neh tơ sĭt. Hơpĭt lĕ mô tơ nư neh, tăng tăng su gơnăm pĕ ôh bơni mô 80 thŭn pĕ ƀuh nư tơ sĭt gơnăm pĕ pia yơh mơ̆ ŏng ŏng. Hơpĭt lĕ tơ hŏ čô tơ sĭt năm kri tơ gơnăm čô. Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ laĭ nao pă Ibrahim, lĕ wơh Ibrahim, hơmư̆ nư hơ Ismail, Hajar, ta nao čĕ ti plei Mekah dih. Plei Mekah sơmăn anăn hŏ ka hŭm mnuih ôh. Ta nao čĕ ti plei Mekah. Nao ta nao čĕ ti plei Mekah. Hĕng kơ gơ̆ng gao kông tŏ ti plei Mekah yơh pơ, hĕng kơ hŏ ea Zamzam, hĕng kơ hŏ sĭ kurban, hĕng kơ hŏ klŏm kôl, anăn yơh, yơh pơ mnơ̆ng ŏng ŏng ta mei mei păng kăm kăm. Lŏn hŏ yang jăk mjai pơ anăn ôh gai, kơ yua lŏn thim jai gơ̆ng kơ ñu lô kai tan mông tơ ñu tơki. Yơh anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai nă pi Ibrahim mơ̆ Ismail nư kông sa phŏt phŏt gơnăm ti tŭ kông đih tơpui mai ti tŭ kông nă pi Ibrahim mô 86 thŭn năm kơnai pa nao čĕ ti plei Mekah, plei kông ti mta ôh hŭm ea, mta ôh hŭm mnuih, ti mta ôh hŭm makanan bơ̆n. Nă? Hơtai mơ̆ anăn kai, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai nă pi Ibrahim, mô nao tal 100 thŭn lĕ pĕ kơgang. Allah Subhanahu wa Ta'ala hơtia pơgai nă pi Ibrahim hŏ Ishak. Ti tŭ kông Ishak năm kơnai tui kŏn ulama, ahli kitab kơ laĭ, anăn yơh, tai nă pi Ismail sơmnuôn 13 thŭn. Tai nă pi Ismail sơmnuôn 13 thŭn, mơ̆ nă đih tơpui 13 thŭn kơ băn, hŏ Ishak hơtai mơ̆ng anăn mai. Kŏn ahli kitab, ñu laĭ kông nă pi Ibrahim sĭ nư ngă kurban, hŏ kăn sĭ Ismail ôh. Kŏn ahli kitab Yahudi ta Nasrani, kŏn ñu laĭ kông nă pi Ibrahim sĭ ngă kurban, hŏ kăn sĭ Ismail ôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkăt sĭ Ishak mơ̆n ngă kurban. Kŏn ñu kŭm laĭ anăn. Mơlĭng kăn kŏn Islam tơgai lĕ gang kông sĭ ngă kurban, anăn yơh nă pi Ismail. Tan tơgai kŭm laĭ nao ti ngŏ kŏn ñu wơ̆t laĭ. Ti tŭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala laĭ nao pă Ibrahim lĕ wơh Ibrahim. Kâo akan hĭ pơgai nư hơ anăn yơh ngăn ñu Ishak. Tan hơtai mơ̆ Ishak mai, anăn yơh ñu akan hĭ hŏ nư ngăn ñu Yakub. Yơh anăn Ishak hŏ nư dua gang. Ishak hŏ nư dua gang. Hơgang ngăn Isu, atau Isa, atau kơ iâu ñu lĕ Isu, yua kuăp nui kâo lĕ pĕ Yêsu, Isu, tơtơpi Yêsu kŏn ñu năm kri ñu mơ̆ nao, čĕ nao ti ngŏ nă pi Isa. Tơtơpi Isu atau Isa năm kơnai, anăn yơh nư nă pi Ishak, Nư ai lŏng gang, pơtŏp mai năn yơh Nabi Yakub, Nabi Yakub. Tăn Nabi Yakub kĕt hŏ nư, 11 gang, 12 gang tăn Nabi Yusuf, kông ong thâo yơh, kông kisah kĕt tŏ tơlam surah Yusuf, hơpĭ lĕ kĕt thâo gơ̆ng kĕt nơpă surah Yusuf. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala khan nơpă Ibrahim lĕ: Wơhơi Ibrahim, kâo akan hĭ pơgơi nư hơ ngăn Ishak, tăn hơtai mơ̆ Ishak, nư ñu akan hĭ ngăn Yakub. Nư ñu akan hĭ ngăn Yakub, tăn Yakub năm kơnĭ hŏ nư tơčô mơ̆ kăi čang anbiya rasul tơƀuă mơ̆ kăi. Yua anăn tĕ khan nơpă kon ñu wơh lĕ, hơpĭ lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđao Nabi Ibrahim si Ishak, faitah lơpĭ lĕ, kơyua pô lĕ, kơyua lĕ, Ishak akan hĭ hŏ nư ngăn Yakub. Plŏng kơ pơsi ngă ki yơh, mơnasib ăn. Tơtăpi Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ khan Ismail, ôh lĕ Ismail hŏ nư. Pô hŭm ta khan lĕ, kâo hĭ pơgơi hĭ Ismail, tăn hơtai mơ̆ Ismail hŏ nư. Ngăn kăi, kâo hŏ khan, nơpô hŭm ta khan yua anăn ôh. Yua anăn yơh čang tĕ thâo lĕ, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgơi Nabi Ibrahim si, anăn yơh si Ismail, hŏ kăn si Ishak, yua kơ kon ahli kitab lĕ anăn ôh. Nabi Ibrahim hŏ tiŭ yang kơ klâo hơtai mơ̆ng Sarah nơ̆ kăi. Anăn yơh tiŭ yang kơ klâo anei hŏ nư sơmnuôn năm gang thêm kăi. Nư năm gang lơkai thêm kăi. Tơtăpi mai mơ̆ng kon kĕt hŏ kăn čang rasul ôh. Hŏ kăn čang rasul ôh, tơlơi hŏ thâo ôh. Tăn kon ahli kitab mơ̆ gah ampih, kơyua pŭt čeh tăp gang, gang gah ampih tăp gang. Tăn găp năm kơnĭ pŭt čeh Nabi Ismail gơ̆ Ibrahim, nơ̆ pŭt čeh Nabi tĕ Muhammad sallallahu alaihi wasallam gơ̆. Tơtăpi mai mơ̆ng sơpăp kơ tŏ tiŭ tah ti plei Mekah, plei Sam ñu tŏ tah ti kâo năm kơnĭ tăng tăng gơ̆ng gao năm kơnĭ hŏ thâo pih ôh gơ̆. Ôh lĕ sơpăp yua anăn yơh čang kon kơ tĕ gah thâo lô čang tơgơi kơyua gah kơ ampih gah tiŭ tŏ hŏng Nabi Ibrahim kŭm eng. Nư yang kơ sa anei yơh ngăn Zamzan, Zamran. Tăn nư yang kơ dua anei yơh ngăn Yakshan. Nư yang klâo anei yơh ngăn Madan. Nư yang kơ pă anei yơh ngăn Madyan. Nư yang kơ lơmư anei yơh ngăn Yashbak. Nư yang kơ năm anei yơh ngăn Shuha. Năm gang nư anei anăn yơh kĕt hŏ lăk kha hŏng tiŭ kĕt ngăn Qaturah. Qaturah, yua anăn tiŭ yang kơ klâo ngăn Qaturah, hŏ nư sơmnuôn tơjuh kơ, hŏ sơmnuôn năm gang nơ̆ kăi. Nabi Ibrahim alaihissalam, anăn kơ mô kĕt, yua lĕ tui tĕ iĕ năm kơnĭ anăn kơ mô kĕt năm kơnĭ hơtŭ. Tui kon ahli kitab, kon kĕt hŏ gah mơ̆ pih khan pĕ kĕt kĕt thâo lĕ. Hŏ khilaf riwayat ti antara kon kĕt gơ̆, tơtăpi kơ lĕ riwayat kông pih tơkĭ ñu, Nabi Ibrahim mô kông pih tơkĭ, mô kĕt anăn yơh 175 thŭn. Hŏ kơ Nabi Ibrahim mô pơnă yơh kơ tơgơi 60, 70 ôh. Yua lĕ tui tarikh tŭng pih kông kon kĕt tui pơtăm wơh lĕ, anăn kơ Nabi Ibrahim čăp đơ̆m đih tơpui thŭn anei kơ nơ̆ tal thŭn anei tơl peh, kơ gang thŭn anei tăn tal thŭn anei năm kơnĭ anăn kơ mô kĕt tŭ hlei kơ kĕt hijrah nơpă yă plei tŭ anăn. Anăn yơh kon kĕt hŏ pih mai lĕ kông phiă tơkĭ, ulama tarikh kông hŏ gah ampih lĕ pih tơkĭ mô tăn Nabi Ibrahim anăn yơh 175 thŭn. Nabi Ibrahim hŏ pih mô tŏ ti plei Hebron, tŏ ti plei Palestine gơ̆ anei, atâo tŏ ti plei, yua lĕ Palestine wĕ, anăn yơh iêu Madinah Al-Khalil. Nabi Ibrahim kĕt hŏ tơpiă mơ̆ng ha sa plei nơpă ha sa plei, kơ đih tơpui tŏ ti plei Ur, anăn yơh, hơtai mơ̆ng anăn kĕt tơpiă nao ti krŏng, ti Babil, krŏng pơgŏng, anăn yơh krŏng Babil. Hơtai mơ̆ng Babil kĕt nao plei Haran, hơtai mơ̆ng plei Haran kĕt nao plei Shakim, tơpiă mơ̆ng plei Shakim kĕt nao Beit Il, nao plei Beit Il, tơpiă mơ̆ng plei Beit Il kĕt nao plei Msir, tơmơ̆ plei Msir, ôh thâo kisah plei Msir kon pơtao kông Zalem, kăn mơ̆ Sarah ngă čang tiŭ ñu. Tơpiă mơ̆ng plei Msir mai hŏ hơčăt mai hŏng kâo. Tơpiă mơ̆ng plei Msir mai kơyua tŏ ti plei anăn čang ôh kĕt tơlăp mai plei Beit Il wơh. Hơtai mơ̆ng Beit Il kĕt tŏ plei anăn čang ôh kĕt nao Hebron. Hơtai mơ̆ng Hebron kĕt tŏ hŏ čang ôh tŏ iĕ năl kĕ ôh kĕt nao Dimash. Dimash tŏ ti krŏng Syria mơ̆ng gơ̆ anei. Tơpiă hơtai mơ̆ng Dimash kĕt nao Hebron wơh kơyua kĕt tŏ ti Dimash čang ôh. Hơtai mơ̆ng anăn kĕt piă mơ̆ng Hebron kĕt nao Gerar. Hơtai mơ̆ng Gerar kĕt nao Bi'r Sab'i. Nao tŏ plei anăn, hơtai mơ̆ng plei anăn kĕt nao plei Maria. Hơtai Maria kĕt nao tŏ čang ôh kĕt tơlăp mai plei Bi'r Sab'i wơh, hơtai mơ̆ng anăn kĕt mai Hebron, tăn kĕt pih mô tŏ ti plei Hebron, tăn kubur kĕt mơ̆ng gơ̆ anei anăn yơh tŏ ti plei Hebron, kông gơ̆ iêu ñu lĕ Madinah Al-Khalil alaihissalam, Al-Khalil alaihissalam. Yua anăn ŏng tăn mei mei ti tŭ kŭm kăt tơpiă mơ̆ng plai Ur, anăn yơh plai Babil, ti krŏng plai pŭng ta Babil năm kơnei, kăt mai hơtai mơ̆ng mư kăt ntai, anăn yơh mư kăt kông tei tơ iêu lĕ Azar, kông kăt pih u môt năm kơnei, hơtai mơ̆ng anăn kăt hŏ tian kăt Haran, tăn tian Haran anăn kăt hŏ pih mô gai, hơtai pih mô tian Haran, kăt kơ hŏ mư̆ kơmuôn kăt nao pih Lôt pa mai sa pih hŏng kâo. Ŏng tŏ hĭ tơpiă mơ̆ng plai anăn mai tŏ ti plai Palestin mơ̆ng gai ning, tŏ ti plai Palestin mơ̆ng gai ning. Tơtapi ti antara Nabi Lut tăn Nabi Ibrahim alaihissalam, tui kŏn ulama tarikh hŏ brei thâo lĕ ti tŭ kông Nabi Ibrahim tŏ sa pih hŏng Nabi Lut, Allah Subhanahu wa Taala brei barakat brei dua gang kăt kia yua kâo. Ŏng Nabi Ibrahim kăn kăn nô nă. Thâo lĕ kpă nao plai ni tăn plai ti mnuih kăn kpă hŏ, mnuih kia băt kpă hŏ. Nao tơpiă mơ̆ng plai ni nao plai ti. Nabi Ibrahim hŏng Nabi Lut, Allah Subhanahu wa Taala brei barakat kăt. Kăt hŏ 3 kơlô tăn 5 kơlô. Tăn mnuih kông gă ƀơ̆ng pĕ kăt năm kơnei khiŭ 3 khiŭ 5 pĕ kăt seng kơ hlâo. Hlâo kông kăt tŏ năm kơnei anăn hĭ na hĭ tuah êa, tăn hĭ na hĭ tuah lva, atâo lĕ pih kông khiŭ 5 tăn khiŭ 3 dua gang kŏn kăt. Seng kơ ulama tarikh lăm ta ha sa gai kŏn kông khiŭ 3 brei Nabi Lut, tăn khiŭ 3 brei Nabi Ibrahim năm kơnei anăn. Msao kâo, kyua 5 ñu ƀơ̆ng năm ñŭm êa, 3 năm ñŭm êa, mlŭ kâo atâo gơ̆ng gao yơh pơ kông ngă brei dua gang kông dua phŏng kông khiŭ 3 brei Nabi Lut, khiŭ 3 brei Nabi Ibrahim năm kơnei, msao kâo. Ti tŭ kông msao kâo blŏ Nabi Ibrahim, kyua kơmuôn kăt Nabi Lut, jing anăn kăt năm ya hŏng Nabi Lut. Lĕ wơ̆t hơi Lut, hơi 3 kơlô, tăn kâo ni 3 kơlô, 5 hơi kơlô, 5 kâo kơlô, yah lĕ bơtê tŏ čĭ kâo ni mlŭ kâo tăn kâo ni msao kâo, bơtê ni pih lĕ msao kâo, ñu ngă pih miu kơmuôn ni ktang ktang msao kâo gai. Yua anăn wơ̆t hơi Lut, hơi tuan pih lei tơtŏ, hơi nao kơ, hơi nao, čơlĕ pô knuih čăm tê lĕ hơi nao kơ yô, kơ nao kơ ngŏ nao, pha kâo, pha lŏ kâo tŏ nao, ŏng tŏ hĭ 3, hơi tŏ ti 3, hơi tăn 3, kâo tŏ ti 3, kâo 5, hơi tŏ ti 5, hơi 5, kâo tŏ ti 5, hơi čuê bê trem ta gang kông khiŭ 5 bê tê ni kđah kđanh kâo. Ti tŭ kông Nabi Lut năm kơnei tŭ anăn kăt tŏ đĭ neh čang Nabi Ibrahim, tăn tĕt kĕ snơ̆ng khia čang asăt, yua anăn kăt kŏm lah hŏng nao pă Nabi Ibrahim, kăt ôh khăn nao, ôh khăn tŏ. Yua anăn Nabi Ibrahim lei wơ̆t hơi Lut, ya lei hơi khăn ôh năm kơnei, nao čang iĕ kâo, hơi tuah plah nao pih lei kơ, ya lei tŏ pih ni kâo tơpiă. Năk ya lei khăn nao, ôh tŏ pih ni kâo nao. Ya lei khăn nao, gual pih lei sem hơi nao nao. Tapi Nabi Lut alaihissalam kăt tơpiă mơ̆ng lĕ pih Nabi Ibrahim nao tŏ ti plai Sôdôm. Ya kơ jing plai Sôdôm kăt nao tŏ mnăn kyua plai anăn hŏ kgong hŏ êa. Ŏng tŏ hĭ snăng kăt iĕ 3 tăn iĕ 5. Tơtapi tŏ ti plai Sôdôm anăn plai kông kjah. Plai kông ta hŏ siam ôh. Nabi Ibrahim kăt tŏ ti plai siam, plai mnuih siam lô. Plai Sôdôm ya plai siam tŏ ti mgai ni ya. Ñu hŏ, ya lem ya ti English nao hŏ gang čăp tơgai. Ñu hŏ kŏn kông lơkai gơnam lơkai, kmai gơnam kmai. Lô tŏ ti plai anăn. Seng kơ akhir nao Allah Subhanahu wa Taala pơbinasa plai anăn. Ngă pơ plai anăn năm kơnei binasa mtai tŭm pih plai anăn. Plai anăn kơnei ngă ƀơ̆ng hŏng kâo tapi ngă hŏ tpă ôh. Plai anăn kơnei kmai kơ tŏ ôh snăng, lơkai kơ tŏ ôh snăng tŏ lăm plai anăn. Mjai kjah ti kâo, mjai plai bê kâo, kƀăt kâo nao mai, lơkai năm lơkai, kmai năm kmai tŏ ti plai anăn. Plai Sôdôm anăn. Yua anăn čang akhir nao Allah Subhanahu wa Taala pơčun klâo gang malaikat. Mă tơm hŏng Nabi Ibrahim tlâo. Ti tŭ kông Nabi Ibrahim ƀuh tuê mai, hŏ thâo lĕ malaikat, hŏ thâo lĕ tuê. Ti tŭ anăn Nabi Ibrahim nao si đư̆ 5 bê čhiêp. Lăn tơ snơ̆ng ngă lĕ, ya kơ jing Nabi Ibrahim tuê mai pô nao si đư̆ 5 bê tuê ƀơ̆ng, ngă săm ñu tơ si mnŭ si ta, ta hŏ kĕ ƀơ̆ng tê ƀơ̆ng, tapi Nabi Ibrahim tuê si 5 ƀơ̆ng ya. Ya lĕ tê pă gơ̆ng gao Nabi Ibrahim, ƀăn thâo lĕ Nabi Ibrahim kăt hŏ 5 lô. Tăn Nabi Ibrahim hŏ 3 lô. Tăn ñu kơ tua ñu snơ̆ng lĕ ya kơ jing Nabi Ibrahim pô bê si đư̆ ngă kurban, bê si 3 ngă kurban ôh. Ya lĕ Allah Subhanahu wa Taala brei Nabi Ibrahim si tŭm pih 5 kăt ngă kurban tăn tŭ kơ si. Ya lĕ Allah Subhanahu wa Taala brei kăt si tŭm pih 3 kăt ngă kurban tăn tŭ kơ si, tapi pô thâo lĕ 5 tăn 3 năm kơnei, hŏ ngă brei Nabi Ibrahim pih na tuh tai ôh, pih lĕ si. Tơtapi pô bê si đư̆ ngă kurban, hŏ si 3 ôh, hŏ si 5 kăt ôh. Walaupun kăt kia tŭ lĕ kđeh, 5 lô tŭ lĕ kđeh, pô ta si đư̆ ngă kurban. Kyua kơ, kyua đư̆ năm kơnei, Gang kông Nabi Ibrahim gơ̆ năm jing gang pĭ. Năn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai malaikat, čun malaikat mai tao mơ̆ng Ibrahim tơlâo. Tơlâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơčun kơ malaikat năn nao pơ pơnasa tŏ ti plei Sôdôm. Plei Sôdôm năn yơh tŏ ti plei Urdun. Iâu lĕ Jordan, mơngai anai năn Jordan, plei Sôdôm, plei kông Nabi Lut tŏ ih năn. Tui năn, kăt pơčun malaikat nao plei Sôdôm năn, ŏn tŏ hĭ nao pơ pơnasa kon Nabi Lut, kon Nabi Lut. Tăn kon Nabi Lut năn kơnai lơpeh ta Nabi Lut hŏng nư kơmai kơ dua gang. Kơnai mơ̆ng năn nao Allah Subhanahu wa Ta'ala pơpơnasa tơpĭ. Maksud tăn makna ñu laĭ tŏ ti plei Sôdôm năn mtao hai siam. Mtao hai siam. Plei năn plei business biă, tơtăpi kon kông tŏ lăm plei năn mtao hai siam. Hơpĭ laĭ lăn hô bai gơ̆ng gao Nabi Lut. Tăn iĕ mĕ wơ̆ gơ̆ng gao kông sơmăn thêm gai anai. Walaupun tŭ ngă pŭ lăm company laĭ kơđeh company sit, company pông. Hơpĭ laĭ tal blan kon kơtơi mai. Hô pla kơtơi. Hô kĕ nao. Pô tơgai anai, tŏ lăm sala nư čô tơgai, ñăp tŏ nư čô tơgai, wơ̆ gơnam nao pă kon kơtơi, kon kông haram năn. Plơ nao pô tơgai tŏ lăm plei anai. Tơgai tơbiă nao laĭ hô, ôh, kơ yua plei anai plei tơgai yơh. Pô tơgai ngă pơ wơ̆ng ong. Huĭ kăl yua kơ Nabi Lut alaihi salam. Nabi Lut kăt Rasulullah, kăn yua tơgai ong, kăt Rasulullah, kăt ôh kăn kŭm tuôn ong. Ôh kăn kŭm ong kơm ong či ong. Bahkan kăt Rasulullah, tơtăpi kăt tơh ôh gai. Tă wah tiu kăt kŭm añ tơh ôh gai. Tiu kăt hô tui Nabi Lut ôh, tiu kăt pơnasa tŏ lăm plei năn gai, kơ yua kĕ hô tui Nabi Lut ôh. Mơgai anai tăng tăng tiu tơgai atâo sang tơgai nao tui tơgai ôh gai ong. Mai mai. Sang mai mai tăng tăng tui ôh gai. Msĕ lĕ hơpĭ laĭ mơjai mơ̆ng gơ̆ng kon kơtơi năn kơnai tăng tăng tiu tơgai akăn anai kŭm lah hăng tơgai wơ̆ lĕ lơmom mom hô yơh. Năn. Gang tơ kơtơi pă plei bi yơh, pô tơgai anai khăt añ tơgai ih pơtăt, pô ih pơtăt khăng đai. Năn, gang kơ tuah kơya bi yơh, khăt añ tơgai pô khăng đai. Năn, kơtăng kơtăng nư tơgai, hơpĭ laĭ tơgai mơjai mơ̆ng gơ̆ng kơtơi, tăng tơgai ñu laĭ tơgai discriminate. Ñu laĭ tơgai discriminate. Ñu laĭ tơgai năn kơnai, mơnăn ñu laĭ guah put, guah mơnuih. Mơnuih anai ƀăn ân, tăm mơnuih tê ƀăn ân ôh. Mơgai anai su, tăng tăng su čô sa iĕ, mơjai mơ̆ng gơ̆ng kon kơtơi iĕ, tăng tăng ñu pui tê wơ̆. Makna ñu laĭ sebab mai mơ̆ng tê tŏ laĭ lăm hŏng lơbĭ kơjah lu năn kơnai walaupun tiu Nabi Lut kơ ñu kơjah gai. Mơjai ôh laĭ tiu găt kơgai. Pô tơgai anai huĭ tiu tê kơjah gai. Huĭ pơsang tê mai mai kơjah gai. Huĭ nư tê gŭm eng kơjah gai. Huĭ čô tê gŭm eng kơjah gai. Tơtăpi tê đuaĭ tơh ôh, yua kơ Nabi Lut đuaĭ tơh ôh. Kơ yua mai mơ̆ng mô lu đai. Tê lu đai nao tơh ôh. Kơ yua čin đo ñu tơkâo đai, huĭ nao tơh ôh. Đuaĭ tơh ôh, kơ yua tŏ si atâo năn kri biă pran klông đai. Đuaĭ tơh ôh, sang čin čin lô, half million, 1 million. Đuaĭ laĭ tơh, đĭ sĕ tơ kơ BMW, Tesla atâo Lexus, đuaĭ tơh ôh. Pôl wi năn kơnai, kơ hiăn mơjai ôh gai, kơ yua kĕ mơjai năn kơnai, huĭ čŏng tat. Pô nư năn kơnai, hơpĭ laĭ nao kơ ngiu năn kơnai, huĭ ču hijab ôh, hiăn pui ôh gai. Kơ yua kĕ, kơ yua freedom nao wĕ, plei anai plei freedom. Lŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala laĭ lăm Quran laĭ, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wơ̆t găng kông ta iman pĕ khiu gŭm hơ. Tăn khiu nư čô hơ mơ̆ng pui nơrka. Pô tê khiu laĭ hô yua Nabi Lut dơ̆ng ong. Tiu kăt khiu hô, pô kăt Rasul năn, hô kăn yua tơgai ôh năn. Yua kơ ñu khiu hô, mai mơ̆ng mơnuih kơjah tŏ či kăt lu đai. Plŏt tơgai, tăng tăng tê khiu hô gai, kơ yua mai mơ̆ng mơnuih kơjah tŏ či tê ñu lu đai. Phai ong ong phai. Thâo ôh ong phai, ôh lăn phai lu gai. Thâo tơ nư tê ñu nao hlai, wallahu ta'ala a'lam, tui biă, tui ñu biă, tơ iĕ ñu, ñu nao khlai, wai khlai. Tơpĭ, tê tui ñu 24 mông laĭ hô, tê tui lăm phone ñu laĭ hô. Ñu ăn phone năn hai, iĕ iĕ kĕ tê tui laĭ hô biă ong. Kơ yua mơnuih tŏ či tê ñu, ñu kơjah lu đai. Ngai pơ wơ̆ng ong. Lu kăm kăm. Tê khiu nư tơgai, khiu hô đôh hlai, kĭt ƀơi čeng soh gai. Hơpĭ laĭ nư tê ču hijab ôh pui ñu ong. Tê ngă čeng mư tê huĭ čui. Tơ huĭ pui nư, čê wơi nư, hăng Islam atâo Islam ôh. Islam tăn tơ ñu nê yua ču hijab, yua lĕ kơmai. Islam tăn tơ ñu gai Jumat hăng nă semiang Jumat, yua lĕ lơkai. Pô hapit lĕ gai Jumat hăng nă semiang Jumat ôh. Kơmai hăng nao Jumat ôh, tơtapi kơ pơi ču hijab, pơi ču hijab ôh, hăng nê Islam atâo hăng nê kafir. Sui ñu čơbai nong ong. Yua lĕ i năn ôh, ong ong klah gup ôh. Nư trai ñu tui trai wơng ong. Snăn lĕ kâo ngă či yơ mai mai. Ti snăn lĕ kâo ngă či yơ kâo klah gup ôh nă. Nư trai ñu tui tê tơkâo tơlŭn nang ong. Trai pa ti ngă pa ti jơlan sirat nang kơnai pa tuan plô kâo alhamdulillah kâo tơmăt Quran hăng kâo tâo ƀơ̆ng kâo klah gup yơ. Plô nư trai tâo mlăt tua mă ôh tui wơ. Mă nao tui tui lĕ nao hai. Pô tui tâo mlai ƀă nư trai klâo pă gai pă mư gai tâo mlăt tua tui trai nao tâo ong. Ñu čăk tê ña tâo mlăt tua nă. Nao tâo ong ong. Kĕt mơ surga, ôh, i năn tê pơ̆ng ong ong. Pơ̆ng tăn mai mai. Pơ̆ng huĭ nư trai năm kơnai ñu tui. Tâo mnưng nư trai, tâo mnưng kơmŭn trai, tâo mnưng čô trai. Kơ yua trai pa ñu mai plai ni. Trai yang kơ pa ñu mai plai ni mă tâo plai ni. Plai pô plai Yuăn pơ pa kĭt ƀơ, kơ yua kơ tâo plai Islam, hŏ plai Čăm tâo kâo. Yua pơ yua pa kâo kơ hŏ Čăm tui kâo ti kăn trai ni tâo kafir Čăm mơ yang ong. Lĕ wi mai sum ki hă ƀăng mă nê. Nă, hă gai, misalnya hă tĭt tăng tăng hŏ ƀăng nưng kâo hă plan hŏ ƀăng nưng kâo hă thon mơ tua ƀăng mơ̆n. Mai masjid Čăm trai kơnai, pô găl kai ñu tui trai, găl mông ñu tui trai, găl waktô ñu tui trai, pui trai tui gum eng trai tâo. Yua năn ong trai yua čơkat khiu, yua lĕ trai khŏm prăng yơ pô Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ brơi trai čơnơh ôh kai. Kơtang kơtang trai hŏ ploh hi đah srai, ploh hi mơyang hăng pô lĕ wơi pô lăn prăng lu gai, tơtapi lăn kuasa ôh wơi pô. Yua năn ong tăn mai mai wa tơ sai, akhir ñu năn yơh. Nabi Ibrahim, tiu kăt Sarah hăng Hajar čơlah kâo, kơ yua mai mơ̆ng mgao. Čem mgao năm kơnai ngă brơi pơnasa, ngă brơi fitnah, čơlah čơlai kâo. Ti antara tiu pơsang tăn nư mư tăn nư mĕ. Kơ đah tah mơ̆ng ƀŭ kơ mgao. Tăn yang kơ tua ñu, Nabi Yusuf. Tê tlŏp nă pă Nabi Yusuf, kơ yua Nabi Yusuf tơčĕ Nabi Ibrahim. Nabi Yusuf ngă brơi čơlah hŏng tian kăt, čơlah hŏng mĕ kăt, hŏng mư kăt, mai mơ̆ng tian kăt čă tai, pơđĭ pơđiă kâo, ƀôh tian tê kia, tê hŏ sơbai hŏng tian tê kia ôh tăn tian. Mnưng kâo tian prưn hŏng kâo ƀôh mơ̆n hŏng kâo ôh. Tian prưn hŏng kâo ƀôh mơyai kâo tơmư kâo tơ ôh. Tian prưn hŏng kâo ƀôh tê hŏ năm kâo ôh tăn tian. Plô tê năm soh băt. Čiăng tian prưn hŏng trai. Tăn pô laĭ pơ pô laĭ. Nabi sallallahu alaihi wasallam laĭ, la yadkhulul jannata qati'un. Hŏ tơmơi surga truh ôh. Gang kông ñu pơkloh tơlơi rahim. Iâu mơ̆ nă tơlơi rahim hŏ kăn mi wa tơ sai tŏ ti plai Mrkăng ni, nă čang tơlơi rahim tŏ ti Arab Saudi ti soh ôh nă. Iâu mơ̆ nă rahim mơ̆ nă tian. Tian mơ̆ nă tơlăm tian trai, tơlơi tơgah. Rahim mơ̆ nă tơgah. Pô hapin laĭ pô tian trai gum eng mơ̆ trai mơyai kâo ôh pô trai nă sơbai, sơpăt sơlam hŏng soh băt trai. Klah gup ong ong tăn tăn tian. Hŏ klah gup ong. Hŏ klah gup ong. Hŏ tơmơi surga truh ong. Nă, tăn tian trai walau pôn ñu pơ kơđeh. Hapin laĭ guă ñu mai tơlâo yơh. Tăng tăng soh băt trai mnưng hŏ ka mai tal ôh. Tăng tăng phôn nă kâo lơwam lô kơ tapi tian trai khăt lơwam ñu pơ kơđeh. Hapin laĭ mă lĕ trai guă klă yơh. Tăn tŏ tơlăm company lĕ pi ngă pŭ kơ i năn ngai. Hapin laĭ khan lĕ mĕ kâo guă, mư kâo guă, atâo tian kâo guă. Ñu hŏ mơyai kơ mlah hăng trai hŏ ôh. Kơ yua mnuih nă mnuih čĭ trai. Tơtapi hapin laĭ khan ñu lĕ soh băt kâo guă. Tăng tăng ñu snơ̆ng kơ soh băt mơ̆n kâo, mĕ mư gah kâo, tian prưn gah kâo, hơ̆ tăng nŏ kâo hŏ gang ngai. Tơtapi hapin laĭ lĕ tian kâo guă, atâo mĕ mư kâo guă. Ƀu čăp ñu brơi mai čhiăp năn yơh. Kơ yua kĕ, kơ yua ƀing iâu lĕ emergency tơm ñu yơh. Čơbai pơ ñu. Tian tian, mi wa tơ sai. Čuê soh mơtăk msao kâo hŏng tian trai. Čuê soh čơlah tian trai. Čơlah hŏng gah krai siam čê čơlah hŏng tian trai. Kơ yua tian trai năn yơh. Ñu wơlô tơgah tơp trai. Tơgah tơp trai. Tapi tian năm kơ lô msao kâo lô čơngam. Tian msao kâo lô čơngam hŏ sai tăng tăng pô kâo ơi. Kơ kơ hŏng kâo. Soh băt trai wi wi hŏng ƀơ̆ng ƀơ̆ng čơpă kâo hŏ, ƀơ̆ng ni tian tăng tăng đơm kan kâo, tăng tăng đơm lôl mô, tăng tăng đơm yăm săn msao kâo. Pô čơpao kâo, tơtapi mai mơ̆ čơpao kâo, ñu čang tian hŏng kâo năn. Yua anăn tian tian ôh, ngă lei bơm ta ñă tai năn tơngŏ tian. Čă tai năn tơngŏ tian. Kơnơ̆ng kơnưh năn tơngŏ tian. Tê tŏ tiu tŏ. Čuai bơ tem tai năn bơ tê eh ong ong tan mai mai. Gơnam tian čang gah krai tơng pi. Ti mư̆ soh păt mă čĕ mnao tian čuai. Soh păt gơ̆ng ñu krai. Tian năn yơh khăng čang gah pi. Atai mơ̆ng mai mơ̆ mai năn yơh tian pưn tăp trai. Tian pưn tăp trai ñu hô ai sang, ñu hô tai sang tăp trai. Kon năn yơh kon čĭ tê pi. Walaupun tê hô gah săm yang tian pưn trai yua kơ tem yang soh păt năn ôh. Tơtapi trai ti čơlah čơlai kơ čuai. Ti pơđĭ pơđiă kơ čuai. Tŏ hŏng kâo. Ta năn tai mơ̆ng kâo soh păt hŏng kâo. Yua soh păt năn. Yua mơ̆ năn soh păt kơ ri, thâo gơnam kâo, thâo tŏng kâo, thâo khiu čka kâo. Tơtapi čuai soh, tê ngă soh păt hŏng kâo. Kơnao sơbai kơ lơkô krai. Yua anăn tê djŏ gơnam kâo pia, gơnam kâo ikhlas kơ yua Allah Subhanahu wa Taala. Yua mơ̆ năn soh păt hŏng kâo tê khiu kâo. Api lei gơ̆m yai kơ djah năn tê ngă soh păt tê tê khiu ñu. Tê ka pia kơ ñu, kơ năn iâu lĕ soh păt siam. Tapi soh păt kông kơ djah năm kơnei, năn yơh tŏ kơnao mơyai krai, tan tŏ akô mơyai krai. Yua anăn ong tan mai mai wa tê sơai. Tian tơlâo pih, atai mơ̆ng soh păt, atai mơ̆ng kon ahli kông tê kưn, tŏ tơlam Islam. Tan Allah Subhanahu wa Taala laĭ, "Al-muslimu akhul muslim." Pơ anăn tian, tian ugama. Tian Islam, tê djŏ nơ̆t kâo, djŏ gơnam kâo, lơpĭ lơpia lei, lơpĭ ngă pŭ, hơpĭ lei gơ̆ ngă pă, ngă pă năn tơngŏ tian tê Islam. Mơsrô hŏng ñu. Mơsrô hŏng ngă kơ ngă pă hơtian trai, kơ yua trai năn hơtian hŏng ñu tŏ tơlam ugama gai. Yua anăn ong tan mai mai. Akhi ñu năn yơh trai akan hi tăm kâo, sơbai suka tơlam agai rơya ni. Agai kông tê djăm ao pih kâo, sơbai tŭ pih kâo. Yua lĕ tian tian tăt ñă tai ti kâo, ti antra tian trai, ti antra soh păt trai, gah krai, tê djŏ klă nao. Tê hô kăn tŏ kơ kal lô. Api lĕ tian tê ñu puĭ trai, ñu puĭ puĭ ploh năn yơh. Tê ka pih mô năn đih tlông kơpur ôh. Năn kâo tê khăn pơ Allah Subhanahu wa Taala ngă nak la tiêng azab tŏ tơlam kubur, hŏng sơpŏk tê kơđah kơđai kâo ta sĭt mơ̆n. Tian trai đah kâo gơ̆ng kê tian tian hŏng tian trai thâo. Tăng tăng đah kâo hŏng mư̆ trai. Gơ̆ng mĕ tơp trai. Gơ̆ng tăng tăng mư̆ năn gơ̆ng mjai ni sĭt nao, mĕ đăm mjai tê sĭt nao, atâo tian tê mjai tê sĭt nao, atâo čơpă soh păt tê gŭm ê ñu mư̆ sang ban tŏng ngŏ pui sĭt nao. Plŏ ñu mjai kơ djah mai ti ngŏ trai mai. Plŏ trai năm kri snăng lĕ tian tê mjai plai trai. Plŏ tê snăng lĕ tian kâo ñu mjai plai mai kâo. Hơpian lai găng hlai pô mjai plai pơ tian trai. Tê djŏ khan ñu wơ̆ ñu laĭ hơ năn tian. Čơ pơtih năn tian kâo hơ kăn tian kâo hơ ti khan kơ čuai. Yua pui pă tian kâo kơ năm tian kâo čơ năm hơ. Khan ñu pă yua năn tui nao. Kơ năm tian kâo čơ kơ năm hơ. Hơ hô kăn tŏng kâo hô đô tơpĭ tian kâo kăn êm săm yua pui kơ ong ong snăng iĕ tơ ni. Tian kâo msao kâo ih pơk đeh ti tŏ kông pih mô, ti tŏ kông guă, kâo bơ čăp djă tơnao, bơ tian lĕ ƀôh tŭng pih ni yua kon kông msao kâo đêm yai kâo yua 10 thŭn, lĕ thêm phen ƀôh gai. Pê kông tian, măt lĕ tian pih mô chiếp ƀôh ong ni chiếp, ƀôh mai ni chiếp, sô lĕ mai ngai kê yua. Yua kê čang mai ong ni yua, yua 10 thŭn ni mai, yua kê ngai di mai yua. Kơ yua mai mkăt koh kloh ong. Koh ñu kloh ong mơ̆n. Tê năn năn pê lĕ tê koh kloh ong ni yua năn pê tê tŏ hŏng kâo ñu sơbai tŏ tơlam tŭn ya ñu. Čang tê năn koh yua 10 thŭn čang đăm tai kơ bơ̆n bơ̆t slam kâo. Ngă ih năn lĕ hô faita. Yua năn hô faita ong ngai ya ni năn yua tê yua sơbai bơ̆t slam kâo wơ̆. Anŭn kâo wơ̆. Tŏ hŏng kâo wơ̆. Tan tê năn sĭ kurban hŏng ong. Ong tŏ ih sơbai tŭng pih kâo. Tan ƀơ̆ng rơya tŭng pih kâo. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.